Mae'r ffilm hon am yr hyn sy'n digwydd I blant a phobl ifanc sy'n mynd I drafferth gyda'r gyfraith yma yng Nghymru. Byddwn nhw'n disgrifio'r hyn sy'n digwydd, pwy sy'n cymryd rhan a beth sy'n debygol o digwydd nesaf. Ond, nid yw'r fideo hyn ar gyfer plant a phobl ifanc sydd wedi gyflawni'r troseddau mwyaf difrifol. Rydyn ni eisiau gwlad lle mae pawb yn gweithio gyda'n gilydd I atal pobl rhag mynd I mewn i'r system gyfiawnder ieuenctid yn y lle cyntaf. Felly, yng Nghymru mae pobl ifanc sy'n cyflawni rai troseddau yn cael eu gyfeirio rhag cael eu criminaleiddio ac yn cael cynnig cymorth. Rydyn ni'n gweld pobl ifanc fel plant yn gyntaf a troseddwyr yn ail. Mae'r dull hwn yn cael ei gyfnogi yng Nghymru gan fod Llywodraeth Cymru wedi ymuno â Chonfensiwn y Cenhedloedd Unedig ar hawliau'r plentyn sy'n diogelu hawliau rai sydd dan 18 oed. Mae'r Bwrdd Cyfiawnder Ieuenctid hefyd wedi ymrwymo I sicrhau bod gan y system gyfiawnder ieuenctid ffocws ar y blant yn gyntaf. Elfen bwysig o hyn yw gwneud yn siŵr bod pobl ifanc yn cael y canlyniadau cywir. Mae'n bwysig bod dyfodol plant ddim yn cael ei effeithio gan cymsyniadau plant yn neud. Dyn nhw ddim yn droseddwyr. Mae'n bwysig gan bod nhw rhwng 10 a 17 mlwydd oed eu bod nhw'n cael eu trin fel plant. Mae biwros gan bob dimau troseddau ieuenctid yng Nghymru, eu bod yn cael ei galw rhywbeth gwahanol mewn rai ardaloedd. Rydym yn gobeithio y gall y ffilm hon helpu esbonio sut mae'r broses yn gweithio. I rai bobl ifanc, mae mynd mewn drafferth yn rhan o dyfu fyny. Ond, gall yr hyn sy'n digwydd iddynt pan fydden yn gwneud hynny yn cael ganlyniad difrifol I weddill eu fywydau. Os byddant yn cael cofnod troseddol, fe cynhelir ar gyfrifiadur cenedlaethol yr heddlu. Mae hyn yn golygu, pan wneir gwiriad cofnod troseddol, y bydd ei hanes yn dod i'r amlwg a gall effeithio ar ei gallu I fynd i'r goleg, I gael rai swyddi, I gael morgais, yswiriant ac I deithio dramor. Gall hyd yn oed droseddau lefel isel gael effaith sylweddol ar fywydau pobl ifanc a all barhau trwy gydol eu hoed. Felly mae'n bwysig bod plant a phobl ifanc sy'n torri'r gyfraith yn cael eu drin fel plant a phobl ifanc yn gyntaf a troseddwyr yn ail. Ac mae'n bwysig cofio y gellir delio â rai troseddau heb orfod mynd i'r llys. Mae'r biwro nid yn unig yn delio â'r person ifanc, mae hefyd yn delio â'r dioddefwyr. Mae'n bwysig bod y dioddefwyr yn cael llais o fewn y broses gan taw y dioddefwr sydd wedi cael y niwed wrth y person ifanc. Mae'n bwysig iawn bod plant yn dysgu y niwed maen nhw wedi achosi tuag atynt a'r gymdeithas. Rydyn ni'n gweithio gyda dioddefwyr mewn ffordd agos ac yn gofyn I nhw am eu barn ynglyn â sut maen nhw moyn cael ei delio gyda. O ran datblygu sgiliau a datblygu empathi mewn plant, bod nhw'n dysgu sut mae ymddygiad yn effeithio ar bobl eraill. Mae ymchwil wedi cael ei wneud ynglyn â sut mae dioddefwyr yn teimlo wedi'r broses ac mae 85% o'r dioddefwyr yma yn bles iawn gyda'r ffordd mae'r broses wedi mynd. Y peth gwych am y proses hon yw gall nodi unrhyw anghenion sydd gan y plant neu bobl ifanc, gall atal effaith negyddol troseddu a hefyd leihau ail droseddu. Yn yr adran hon, byddwn yn esbonio sut mae'r biwro yn gweithio. Mae'n dechrau pryd mae trosedd wedi ei gyflawni. Gallai hyn fod yn ddifrod troseddol, dwyno siop, ymysodiad cyffredin, meddiannu cyffuriau neu drosedd yn erbyn y drefn gyhoeddus enghraifft. Fel arfer, gofynir I berson ifanc fynd I orsaf heddlu lle fydd swyddog heddlu yn gyfweld â nhw. Gofynir I oedolyn briodol fod yno hefyd. Maen nhw'n gyfnogwr i'r person ifanc. Bydd cyfreithwr hefyd yn bresennol. Os yw'r person ifanc wedi cyflawni'r trosedd a caiff ei cyhuddo ohoni, mae'n well I gyfaddef i'r drosedd ar y cam hon. Mae cymryd cyfrifoldeb cyn gyntaf a phosibl yn helpu I osgoi unrhyw ymgysylltiad pellach gan yr heddlu a'r debygolrwydd o ymddangosiad llys. Unwaith y bydd y cyfweliadau a'r heddlu wedi digwydd,
Mae'n amser dod i benderfyniad. Bydd yr heddlu'n penderfynu a yw'r berson ifanc yn gymwys i'r biwro. Os ydynt, yna mae'r cam nesaf yn cychwyn. Byddent yn cael ei gyfeirio i'r tîm troseddau ieuenctid ac yn cael ei neilltio i'r reolwr achos. Mae y darn o waith hynny wedyn yn cael mynd at un o'r swyddogion o fewn y tîm. Mi fydd y swyddog yna wedyn yn mynd mas i weld y person ifanc a'i teulu. Mi fydda nhw wedyn yn dod nôl ac yn cyflwyno'r adroddiad i ni. Bydd yr adroddiad yn esbonio beth sydd wedi digwydd ac yn disgrifio bywyd y person ifanc. Bydd hyn yn cynnwys unrhyw wybodaeth gan asiantaethau sy'n ymwneud â'r person ifanc. Ni fydd yr adroddiad yn ymwneud â'r drosedd yn unig. Mae'n ceisio llunio darlun crwn a cytbwys o'i ffordd o fyw a'i amgylchiadau. Ac yn bwysig, bydd gweithwyr dioddefwyr o'r iot yn siarad ag unrhyw ddioddefwyr i sicrhau bod ei llais yn cael ei glywed. Yn ystod yr amser yma, bydd yr effaith ar y dioddefwyr yn cael ei ystyried a thrafodu'r opsiynau adferol a allai helpu i wneud iawn am yr hyn sydd wedi digwydd. Mae hyn yn golygu, enghraifft, os bydd difrod troseddol a bod drws wedi dorri, gall y person ifanc helpu i drwsio, neu gall ysgrifennu llythyr ymddiheuriad ac eglurhad, gyda chytundeb y ddioddefwyr. Maen ymwneud ag atgywirio'r niwed. Wrth benderfynu beth ddylai digwydd, bydd y iot yn ystyried a yw'r person ifanc wedi dangos edifeirwch. Os ydynt, efallai bydd gyfle i ymddihirio'n bersonol i'r dioddefwyr os ydynt yn rhoi caniatâd. Yma y caiff llawer o opsiynau wahanol eu harchwilio. Nid yw'r adroddiad na phroses y biwro yn delio yn unig â pethau negyddol y mywyd person ifanc. Bydd yn seiliedig ar ei gryfderau hefyd. Gallai'r person ifanc fod yn gwneud yn dda yn ysgol, efallai ei fod yn rhan o dîm chwaraeon lleol, efallai ei bod wedi ennill gwobrau ac efallai ei bod wedi cymryd camau i symud oddi wrth grwpiau cyfoedion negyddol, enghraifft. Y peth gwych am y biwro yw bod pawb yn cael cyfle i ddweud ei dweud. Gwneir hyn mewn cyfarfod neu panel pan fydd pawb sy'n gysylltiedig â gwneud penderfyniad yn dod ynghyd i siarad am yr hyn a digwyddodd a dod o hyd i ffordd i symud ymlaen. Mae'n bwysig i'r person ifanc gan ei bod fel arfer yn ifanc ac felly mae gweddill i bywyd gyda nhw i fynd mlaen a gwneud pethau gwahanol. Mae hyn hefyd yn wir am y dioddefwr ac mae hyn yn help i'r dioddefwr i symud ymlaen ac nid i deimlo fel ei bod yn cael ei ail-victimeiddio. Pan fydd y panel yn cyfarfod, i ddechrau bydd yn cynnwys gweithwyr iot, swyddog heddlu a gwirfoddolwr o'r gymuned. Byddant yn cwrdd ei gilydd ac yn edrych ar unrhyw syniadau sydd ganddynt gyda gilydd yn seiliedig ar yr adroddiad iot. Y gam nesaf yw i'r banel gyfarfod â'r person ifanc gyda'i rieni, neu os nad ydyn nhw ar gael, oedolyn arall sydd yna i'w gefnogi, a gwahoddir unrhyw dioddefwyr i fod yna hefyd. Mae rôl yr heddlu yn bwysig iawn o fewn y cyfarfod. Mae'r heddlu yn arwain ar y drosedd o'r dechrau ac felly yn gofyn i'r person ifanc am y drosedd. Mae hyn yn cael ei wneud mewn ffordd syml mwyn i'r person ifanc i gael deall beth sy'n mynd ymlaen o fewn y cyfarfod. Rôl y gwasanaeth ieuenctid o fewn y biwro yw i sicrhau bod ni'n cwrdd anghenion pobl ifanc. Felly, wrth trafod eu anghenion gyda'r rhieni, ni'n sicrhau bod ni'n gallu helpu nhw i atal nhw rhag mynd mewn i trwbl eto. Mae rôl aelod y gymuned o fewn y biwro yn bwysig iawn. Mae pobl ifanc yn byw yn ymysg ni gyd o fewn y gymuned ac felly mae'n bwysig iawn bod rhywun o'r gymuned yn gallu cael dweud a phenderfyniad ar beth sy'n digwydd, yn enwedig o ran cyfiawnder troseddol a'r person ifanc a'r ffordd i symud mlaen. Ar ddiwedd y gyfarfod, mae'r holl wybodaeth y drafodir yn cael ei ystyried a bydd penderfyniad yn cael ei gwneud. Bydd swyddog heddlu'n dweud i'r person ifanc beth yw'r penderfyniad a beth fydd yn digwydd nesaf. Bydd yn gwneud yn siŵr bod y person ifanc yn deall yr hyn a ddisgwyl yr oeddynt a sut fydd pobl eraill yn helpu. Gelwir hyn yn gwrediad, dyma'r term gyfreithiol a ddefnyddir sy'n disgrifio pa benderfyniad sydd wedi cael ei dewis.
Nawr mae'n amser symud ymlaen a rhoi pethau ar waith. So mae'n bwysig bod ni'n gweld pobl ifanc yn gwneud gwelliannau yn ei bywyd a bod cyfleoedd dyn nhw. So mae'n gret bod ni'n gweld pobl ifanc yn teimlo bod nhw'n llwyddo, bod nhw yn symud bant o'r problemau oedd wedi achosi nhw mewn i trwbl yn y lle gyntaf. A yn enwedig y bobl ifanc sy'n dod mewn trwy'r biwro, fel arfer yn cael label. A mae'n bwysig i ni, fel gwasanaeth, i weithio gyda'r pobl yma ac i ddiystyru y label sydd wedi cael ei roi yno nhw. Mae pobl ifanc yn gwneud camgymeriadau a mae hwnna yn rhan o dyfu lan.